Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитрӗ. Вӑл чӑвашсемшӗн ҫеҫ мар, Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи халӑхсемшӗн нумай тӑрӑшнӑ. Ҫӗршывӗпе вӗрентекенсем валли вун-вун училище уҫнӑ, чӑваш ҫырулӑхӗпе литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ӑна халалланӑ уяв каҫне оперӑпа балет театрне 20 регион ӑсчахӗпе вӗрентекенӗ килсе ҫитрӗ. Кунта чӑваш наци культурин аталанӑвне тӳпе хывнисене чысларӗҫ. Уява пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫамрӑк ӑрура чӑвашсен йӑли-йӗркипе чӗлхе пуянлӑхне ӑша хывас туртӑма ытларах аталантарма сӗнчӗ. Культура тата вӗрентӳ ӗҫӗнче тӑрӑшакан хастарсене вара Тав хучӗсемпе чысларӗ. Вӑл шутра Чӑваш наци конгресӗнче информаци пайне ертсе пыракан Зоя Яковлева та пулчӗ. 25 ҫул Зоя Аркадьевна чӑвашсен кун-ҫулӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ пирки фильмсем ӳкерет. Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесне тухса ҫӳресе йӑхташсен пурнӑҫӗ пирки тӑван тӑрӑхра хыпар сарма васкать. Иван Яковлевич Яковлев ҫулталӑкне халь ҫак уйӑхра кӑна эпӗ ӑҫта кӑна пулмарӑм пулӗ. Питӗр хулинче, Чӗмпӗрте, Тутарстанра, халь вот паян тухса каятпӑр Тӗмене. Тӗменте чӑваш культурин кунӗсене ирттеретпӗр. Ҫак ӗҫсене ӗнтӗ эпир веҫех туса пыни, мӗнле ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ, эп ӑна веҫех ҫак телевиденинче, радиора, сайтсем ҫинче, хаҫатра пӗтӗмпех ҫутатса пама тӑрӑшатӑп. Ӗҫӗ питӗ нумай, кӑсӑклӑ. Фойере вара аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ «Манӑн чунӑм пӗрмаях сирӗншӗн ҫунатчӗ» курав йӗркеленӗ. Унта чӑваш культурин патриархӗн кун-ҫулне уҫса паракан архив хучӗсемпе, сӑнӳкерчӗкӗсемпе, кӗнекесемпе паллашма май пулчӗ. Иван Яковлев ҫулталӑкӗ малалла та кӑсӑклӑ уявсемпе пуян пулӗ. Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ хӑйӗн тӑван ялӗнче питӗ пысӑк акатуй кӑҫал пулать. Художниксем пуҫтарӑнса пленэр тӑвасшӑн. Вӑл пурӑннӑ тӑрӑхри илемлӗх ҫутҫанталӑка ӳкерсе килсе кӗркунне хамӑр патшалӑхра пирӗн те художество музейра питӗ пысӑк выставкӑсем уҫатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.